uno munsi wumva abene gihugu ariko bararira ibinyobwa vya Abarundi ko bitaza nuko bafise amahera yo kubigura mugu gacuvuga ngo nabakene ucuvuga ko arabakene genda urabu tudugu budutahamwe mwita mu rutoki muraba amapikipiki atahamwe bita mu rutoki ubumengo udafise pikipiki ikinga umengo uri umworo rero ndagenda baremeshe nta bukene buhari ni twebwe twabushize mu mitwe yacu umuntu raja kumuramutsa guha inkoko n'igitoki bigugwa ngahe bige akadaga cyabwira kwa Kenya twarumvise umuntu afata noneho namwe muramubibona agiye muri Bujumbura akugemurira isake n'igitoki kinini cy'amahando ntagemura gitoyi agemura icamahando nka 10 hanyuma ashitse agaca kubwira ngo burya rero singira itike yo kuduka ndo mukene ntuze umuntu ivyo vyonyene bigugwa amarata ari munsi y'ibihumbi 30 mwagaca kubwira ko ari umukene kubera iki hari abantu batwigishije yo kutagira amahera ntaco bufise kandi ayo mahera mu bisanzwe yarayo kugura ivyo kurya yarayo gupanga inzu yarayo kwambara yarayo kujana abana ku ishuri none wariye amahera yo kurya yakeneye kuki ufise injya niki rero turiko turigisha burya turiko turigisha kugira ngo abantu babanze ivyo bintu vyo mu mutwe kuko byari wigeze kunyandikira mbwira yuko akeneye mutahe kugira atere imbere yuko akenye hamancha ndamubwira ntere mutahe si munini ntibujya naho wotanguze dukwavu tubiri ni umezi atarenga 6 uzofisa amahera uyaharura ngo rutwo dukwavu tubiri tugugwa ngahe n'imiburi ntije mfashe yuko niba ari menshi n'ibihumbi 100 ngo ivyo ibihumbi 100 nivyo mbuze niyo telefone ufise igugwa ngahe ayo mayinite ugumugura yo kunyandikira message bigugwa ngahe Abarundi barazi kwica umwano mu byo bafise kuko abonye ufise telefone nabashaka gutunga telefone agaca avuga ko ari umukene kandi afise ya telefone niyo ngorane ihari reka rero tukangura umuzirikanyi abantu bamenye carico iburaya ni telefone ugira uyitungira uja kugopesha burya abantu nuko mutatembera ngo murabe twebwe dutembera tukabibara mugana abonye n'abarundi batembera ntibiga bigira nyene kunezerwa yarose fredo mission ntagenda yize muri ico gihugu yagiye ariko je yongeye mu kindi gihugu emwe simva yo ntize mfumanika ku kantu gatoya naragiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika icigwa nahakuye natumye ntigenda mu ngurire ivoka bayiguza $5 kagavoka gatoya ncavuga none ndayifise muhira sifise $5 ko jewe ntarinda kuruha fise ibiti birenga 100 vy'amavoka mu rugi wanje honyene fise ibiti 7 vy'amavoka cyase nigira muri ivoka none wumva fise amahera nganiki mwivyo umenga sishaka kubona ko ari itunga fise rero Abarundi nagenda abwira itunga ryanyu kubona ucana ku irobine ukavoma amazi ugacuyanwa utarishe kubona uja munsi y'urugo gaca igitoki ukakirya atamahera wagiye kugisumisha ugasoroma ikijumbu ugasoroma irengarenga ugasoroma igitunguru ukaryama mumenye kwigira itunga n'amahera mufise rero ibi utahe rero mufise ubu rero tukamishe je mparambaza ikibazo ni mbega hari ubaka inzu y'amabati yarayobusa hari ahantu hari nyuma cyane ndatembera igihugu kari jewe ahantu hose nciye ngenda ndaraba singenda ndaba mu modoka indani ngenda ndaraba inyuma nabijya baza baragira ngo ntubone ngo abantu ntibakubone je namanirirwa ndababwira no nkeneye ko ndababona nabo bakambona ndavye umunsi umwe nagiye mbona ahantu hari quartier shasha mugende imwaro uri mu kibumbu kuri paruwasa kibumbu curaba hakurya uraba nk'uraba mu kayogwa murabe ahantu hari quartier shasha none ayo samahera abantu bungutse bayakuye amajahe yo kubaka quartier shasha inzu nziza itahoraho byerekana rero yuko umutahe turabufise utwoce uwo mutahe tuwungukisha tukawukamisha mwoza mubona twateye imbere ariko tuzokwigisha ingene Abarundi bokora nko kugira amahera ugacuja kubaka inzigira gatatu irunguka ariko iyo wafata ayo mahera wubakishije inzu ugacuya koresha umugambi uwo mugambi wo kubaka inzu nziza cyane na rutiyo mugabo wubatse inzu uhereye aho nyene nturi kurarubona iyoja wubaka inzigira gatatu ufise umugore umwe ntububone iyoja
rero abarundi turacahumye dukanure tubone ko rushobora gukora imigambi iduteza imbere. Haba mwavuze urwego rw'igipolisi cyo kurwanya ibiturire yuko rutagira iyo ruja niyo hari umuronda buri yaja niyo yafa. Mu bisanzwe urwego rw'ubutungane erega ingorane twebwe turambura n'impaka ubutegetsi urwego rw'ubutungane none uri igiturire n'uwishe umuntu bose bakoze bibi si ubutungane none rutegeza kubacira urubanza kweko bacavuga ngo bitura bikuyeho ngo nibije ngo mu bushikiranganje bw'intwari ibereye ngo ibi navyo none nkaje murabona ko ubutungane bwari bwarasambutse cende ko ndabusanasana. Mu butungane hariho abashingwa manza, hariho abacamanza, none hariho inzego ziperereza. Turafise igipolisi kirondera amabi yose abera mu gihugu, police judiciaire. None si bonyene uri igiturire wewe bacavuga ngo binda bihevye. Igipolisi kiriho, hakaba inyamiramabi, murumva ni inyamiramabi iraba ikibi cyose. Hanyuma hariho abo bajejwe gushikiriza imanza ubutungane, Parquet General de la République ijeje guperereza amabi yose abera mu gihugu bakabashengeza imbere y'ubucamanza. Hariho ubucamanza bucurubanza. Je niyumvira ko birakwiye, ahubwo vuga uti mu Burundi umuntu abaho ahembwe na leta, none bahembwa nande? Vugisha ukuri, ibi byo guca impande je sinca impande, uvuga uti babaye abande bagiye gupfa n'inzara. Hano cyo ndababwira ntu bose ndabagiza ministre wo kuva basuye kuvuga ngo ya brigade rwadikora ibisho icihera bose nabagira abadeje ntibasaba kuvuga ngo urumva ngo ya brigade ngo rutarimo kubera iki ninda habwo nibasabe bati twafect si mugabo mu bisanzwe ngwa inzego zigwanya ibiturire amabi yose ziriho zose zirakwiye, ahubwo nibavuge bati ntimuratwafecta. Ico rero cyo kwafecta nizeye yuko abashikiranganje turi ko bahejeje kuvyumva. Ico dukora nuko tubashira mu bisata vy'igihugu bindi bashobora gukoreraho n'ahandi inzego zirakwiye zigwanya ibiturire ziriho. Ndetse noneho ubu mbere twari twavuze abapolisi, none inyamirama bise cyo bajejwe na parke. Twari twavuze tuti rujya gwego ni ruce ruja ugiye twari ko rutunganya itegeko rishasha rigenga igisata cy'umutekano n'inyamiramabi twarabishizemo, no mu butungane twarabishizemo kwigisata mu kugwanya ibiturire bazaba barimo. Gabuge hariho ivyo bavuga bati hariho chambre spéciale jeje kimugibiri mu butungane, mugabo ucivuga ngo hariho igihe tutategera intwaro y'igihugu ingene igenda, ukaza wumva nk'umushikiranganje w'amagara y'abantu ngo ndakeneye aba OPG baza barandabira abantu bakora iki, ubushikiranganje burabidukikije ngo ndakeneye ngo abapolisi barabe iki, ngo umwe umushikiranganje wese aronke igipolisi kiburabira. Ndavuga nti igipolisi rero tugifute. Ni nka kurya abantu bavuga ngo urumva nko kumva ubushikiranganje bw'amagara y'abantu ngo ishure ngo gigisha abiga ubuganga niricerizi wanje, n'umushikiranganje ajejwe inyubako yoca avuga ati ishuri gigisha aba engineer nirizi wanje, ubundi agaca avuga ati ministre wa education yoca asigarana igisata cyo kwigisha abigisha gusa. Urumva hariho ukuntu umenga igihugu si kimwe, sibisa ibisata by'igihugu byose bikorera igihugu bishira hamwe, biba biriko bikorera hamwe. Nk'ivyo abarundi benshi usanga batabitegera.